Mared di Mahita. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehova, iyang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihohot na marhapor seaon, alay iyang go dihalak perjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Martangi ang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, say uru pimahami, asa unang madili hami ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo hubahen hami silehon-lehonmu nadinggani ujuro pasupasum tuhami, ramo timahami, asa unang marpos niro hahami tu arta di hasyanganon, lehon di hami hapor seaon, asa dohot hami parjabar di siteanon ni akana porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
tatangihon ma patik ni debata, ima patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon, dan jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosogot akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, ay dinatar sosak dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita lau mangulahon hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marede hita. Tato poti maduseta martangyang mahita. Ali di bata nami na marasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doasi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni ido ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu na badia songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami aidang di halomohon roham hamamate ni akka pardosa. Alay hamubaon ni rohado di halomohon roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Sai pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni tod di porbadia. Asa tarapul si tutu rohanami majouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu na badiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sitong ni namangulu au ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodor haku mida hamatean ni parjahat. Na lomodor haku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan na asa mangulu ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Maredeta. Hatani debata turpuk epistel di parmengguat tadi bagasan manugoton imana tersurat di Habakuk 2 ayat sada sahatro di ayat 5 tajahama marsikat sorin. Di atas panatapakku dua ujongjong jala tidang au tupar tano batuan jala manatap-natap au marnida manang aha sidohononna tu au jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Ay taringot tutiki sogot dope pangukaponi jala hapogan mariahi ujung jaladang margabus tung sura pelumeba say paimay mamay ay say narodo sogot dang tagamon tartading. Tongon tahe pangoseo sedo ianggo anggur jukat do bawai di baen dang marparadianan diparuak do butuhana songon parbeguan jala songon hamatean do ibana naso olo mahap
Di papungu-pungu tu ibana saluhut akka bangso, jala di paluhut tu ibana sude akka marga. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tidak ko mahapursiaw tay songonahin na tidak ko nidongata di sahapursiaon di sadok portibion ra mahitamadok. Au porsea de debata Jahoba ido ama parbogo na suhatu dosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siaton di porbadia adorang so habubugan ido tuhata natumaun na birnit di panguhuman di silatus nama tetarpajal lo ibana di hau pinor silang na tua tuban wato rudung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun na debata Jahoba amanai parbogon na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasisaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabigima vokal group sian siswa SMA Pondok Dau.
Tabege makor amasalo.
Tabege matikting na masa di huriatan na sa mingguon dohot na naing si pamasaw. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Tapai hut ma titing na marragam di Minggu ta tanggal 14 Juni 2026 na parjulo guarne Minggu. Guarne Minggu ta sadarion ima Minggu na paduahon dung trini tatis lapatan na hasitulu sadaw ni debata. Topik Minggu dipitori ala haporsiaon. Nabaduahon kelompok kortu hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 pukul 7.30 namang isikor ina Hana ina Debora ama Huria. Pukul 10 namang isikor ina Kamis ama Salom NHKBP. Pukul 17 namang isikor ina Esther ama Jericho RHKBP. Napatuluhon hari tahun tu Minggu tanggal 21 Juni 2026 sian sektor Philadelphia pukul 7.30 keluarga J Pak Pahan Boru Sinaga, pukul 10 keluarga B Napi Tupulu Boru Sitopul, pukul 17 Naposo Ruben Lubanggaul Dohot Irfan Sinaga. Na paupaton ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 21 Juni 2026 naneng ro kita memakai bahasa Indonesia. Na palimahon amplop diakonis sosial Huria di Minggu ta sadarion patupota do papungu amplop diakonis sosial Huria tapasahat mai ditiki pilihan na paduahon. Na paunopon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 16 Juni 2026 di sektor Judea di bagas ni keluarga S Aritonang Boru Purba. Di sektor Kenan di bagas ni keluarga D Maharaja Boru Marbon. Di sektor Efesus di bagas ni keluarga P Sibolon Boru Gultom. Di sektor Galatia di bagas ni keluarga M Tapubolon Boru Lubanggaul. Di sektor Filipi di bagas ni keluarga T Panjaitan Boru Siagian. Di sektor Philadelphia di bagas ni keluarga S Simamora Boru Tambon. Di sektor Roma di bagas ni keluarga M Pasaribu Boru Pangaribuan. Hari Rabu tanggal 17 Juni 2026 di sektor Sion di bagas ni keluarga A Marbon Boru Simajutak. Di sektor Betania nama Jabui BPH sektor. Di sektor Nasaret di bagas ni keluarga D Simajutak Boru Simajorang. Di sektor Kolose di bagas ni keluarga J Tapubolon Boru Sitidaun. Di sektor Bethlehem di bagas ni keluarga B Nainggolan Boru Simamora. Alamat pertangyangan Buima Tabuka mana tabereng di barkot nadong di bangku tabe. Na papituhon dana na sorang di hari Senin tanggal 1 Juni 2026 di basa-basa otohata dosa danak bawa di keluarga R Manalu Boru Papahan sian sektor Bethlehem hipas do dana ki suang songoni nang natorasna. Na pawaluhon titing marbagas titing parjolo nang majalo pasu-pasu pardongan saripe omma Lexton Andreas Pasaribu anak ni Amata Dahlan Pasaribu nahinan tubuh ning inata Hotma Edelinde Boru Simatupang. Alamat Desa Parisoran Kecamatan Garoga Kabupaten Tapanuli Utara. Huria HKBP Resort Nauli Dano Horbo Distrik 2 Silidung Dohot Oranna Marlina Uli Tua Boru Manalu Eskom Boru Niamata Murbin Manalu Tubun Inata Rosdelina Boru Tanjung. Alamat Jalan Kemang 2 Kemang Villagi Kecamatan Sukmajaya. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Terpasu-pasu di hari Selasa tanggal 27 Juni 2026
di HKBP Resort Nauli Danau Horbo Distrik 2 Silidung. Na pasiahon acara pangapulion di hari Minggu sadarion dung sipul par mingguan pukul 10 WIB di patupado acara pangapulion tu keluarga ni situa sitijak almarhum Boro Nanggolan almarhum nahinan sian sektor Judea. Na pasapuluhon kunjungan Yayasan Pendidikan Pondok Daun. Hari ini di ibadah pukul 7.30 kita mendapat kunjungan dari pengurus, guru-guru dan siswa-siswi Yayasan Pondok Daun untuk sosialisasi penerimaan siswa-siswi tahun ajaran baru 2026-2027 sekaligus membawakan lagu pujian yang sudah kita dengar tadi. Kami mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah kepada Bapak, Ibu, dan anak-anak kami dari Yayasan Pondok Daun. Na pasapuluh sadahon rapat orang tua anak sidi sadarion Minggu tanggal 14 Juni 2026 pukul 15 WIB di patupa do rapot ni natoras ni huria ni natoras ni akka perguru maka tidakon hapersiaon perguru malua lahu pada sipon jadwal pelaksanaan ni sude kegiatan akhir perguru malua husungguli hami matu sude natoras ni perguru malua asaretama maddohoti rapoti. Na pasapuluhon peresmian HKBP Distrik 33 Kalimantan Barat sadarion Minggu tanggal 14 Juni 2026 di patupado peresmian distrik Naib Baru HKBP Distrik 33 Kalimantan Barat na niuluhon ni Eporus HKBP Borhat do Padita Resort dohot keluarga maddohoti ulauni. Na pasapulutuluhon sosososo maddohoti kegiatan seksi remaja dohot seksi Naposobulung husungguli hami matusudi ya nakon nami remaja dohot Naposobulung asarade maddohoti kegiatan PA dohot latihan kor di seksi remaja dohot sesi Naposobulung ganop hari Sabtu pukul 19 jala hupangido hami ma tusude na toras na dong yana kota remaja dohot Naposobulung asa tadas-dasi ma akka yana kotai. Na pasapulopaton lansia bermasmur di hari Selasa tanggal 16 Juni 2026 mulai pukul 8.30 WIB di Patupa HKBP Distrik 20 Depos Kapdo ibadah lansia bermasmur maringanan di HKBP Depok Timur Borhat do seksi lansia sian huriata maddohoti ulani laos pasidohot do patu begehon edde kor puji-pujian. Na pasapululimahon perekrutan pemain musik manang keyboard ibadah sekolah minggu laho memenuhi kebutuhan ibadah sekolah minggu dibuka seksi musik Dewan Marturia do perekrutan pemain musik keyboard tu pelayanan ibadah sekolah minggu tua karuas narade melayani baik sekolah minggu remaja Naposobulung asa dihubungi ma Dewan Marturia manang perhalado di sektor tabe. Na pasapulonopon ruas na hona RPP mamuka Minggu sadarion tanggal 10 Juni 2026 hona ruhut permahanino do dohot pamisangon ma keluarga ni amata Jior Imamura Sihaan inatai Mas Mur Ilasabet nahapon rap dohot tolu ya nakon nasida ala nunga gabe ruas ni huria naso sapoda dohot huriata di gereja Tiberias. Na pasapulupituhon periodisasi pengurus PPND HKBP Distrik 20 Depos Kap di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2026 mulai pukul 9 WIB di Patupa Bidang Koinonia HKBP Distrik 20 Depos Kapdo rapat periodisasi pengurus PPND tu periode tahun 2026-2020 maringanan di gereja tahun. Na pasapulaluhon gotong royong kebersihan gereja di hari Senin tanggal 15 Juni 2026 di Patupa do gotong royong kebersihan gereja
na bertugas tu gotong royongi ima sian sektor Betania dohot sektor Filipi mulai pukul 10 WIB. Na pasapuluh siahon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 7 Juni 2026 220 siahala. Na pa 20-hon ruas nama ulang tahun kelahiran 42 orang, ulang tahun pernikahan 17 keluarga. Padita dohot perhalado hagabi Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 15 sahatu tanggal 21 Juni 2026. Hatani debata na pasikopon las ni rohamuna tersurat di Filipi 4 ayat 10 sia 120. Alai gohan ni debataku do nasa narikot dihamu obar tu hamorau nai dihasangapon nai di bagasan Kristus Yesus. Alai hasangapon ma di debata amatai rodi saliling ni lilengna. Na pa 20 sadahon pilihan iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon sapulalu kepala keluarga godangna 7.125.000 rupiah. Na pa 22 hon pilihan bulanan manang tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon godangna 17 kepala keluarga godang ni hepeng na 7.800.000 rupiah. Na pa 20 hon dung sidung anon majahatitik sadarion majahatona sian HGBP PA Raja Pusat. Na pa 24 tong keuangan huria 10.775.150 rupiah. Pembangunan 1.988.250 rupiah. Sentralisasi manang pusat sia juta 154.600 rupiah. Jumlah keseluruhan 29.058.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radido hami paringgaton. Mauliate mahu pasat hami tu sude ruas nang pasahaton pelia bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Juni 2026 dohot hamolateon. Tuakan naso pasahaton dope taingot ma manginang makarikoton pasahatosa ganuk bulat tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi na suhujaon hami suang soni mat nang titing parhepengon lengkap boy mata jaha di harotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR code na uradi di bangkut tabe soni matiting na masa dohot pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhat tama piliani bain sangap di guarna. Madapoton nani haholongan sude ruas dohot parhalado ni HGBP dengan perantara hak parases di inganan nabi tabi madihamu di bagasan guarna itu hatta Yesus Kristus natotong madongani huriana sian uduk serep ni rohata tapuji ma Tuhani na mangiring-iring dohot mamasu-masu huriana sian hatutubuna di 7 Oktober 1860 sahatu obason songon hataridan nilas ni rohata naik patupon ni hui HGBP ma pesta parolopolopon ibadah raya ulang tahun HGBP 165 tahun ima di hari Minggu padua Hadung Trinitatis tanggal 10 Oktober 2026 maringanan di Stadion Gelora Bung Karno Jakarta. Nadi dohotan ni 100.000 ruas ni huria. Nunga di pabangkit uluan ni HGBP panitia penyelenggara ulang tahun HGBP. Hobartu si pinangido ma haradio ni sadok ruas dohot parhalado ni HGBP anggiat masitutu laho manangyakon dohot manupahi hatu tulus ni pesta parolopoloponi anggiat bolas dengkan merdalan bain hamuliau ni debata si tolu sadai
huhut makor hollas ni roha dihita saluhuna. Songonima pinasahat di tonga-tongata siala tangiang dohot pangurupyo tabi pinasahat mau liate godang. Tabe mardongat tangiang PR aja tarutung tanggal 16 April 2026 Huria Hak Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST Horas Madihita Salehuna. Tabigi makor en harmonik.
Kami persilakan dari Yayasan Pondok Daun untuk memberikan sosialisasi. Maredehita hu papungu pilihan sada adohot sadabi.
dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Amin. Horasma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Bohado kabar muna kamanginang. Las dorohamuna sadarion. Adong do namarsak ro tugarejon. Adong do nama buan holsona romar minggu sadarion. Anggiat matutu di bagasan lasni roha dohot dame hita. Atik tu ngadong akana mabuan holsoro tugarejon. Anggiat marhite-hite na tatangiho jamita di bagasan manogoton. Gabe hicaro hata lambenget hita manaon akka parukilota alai lam marpos ni roha hita di Tuhani. Amin. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hami Padita Nixon Simanukalit, Padita fungsional di kantor distrikta HKBP distrik 20 Lude Boskap. Jalalos ditugas son inang preses gabe pelaksana tugas kabit koinonia. Nunga sa taon hami marhobas di distrik taon, alai odope adong kesempatan boy marsaur rapdohot hita di huriat taon. Dainang pangitubu boru parapat nasida tinggal di Sipoholot Tarutung. Angguau doli-doli dope jadi sahalak tu dope na tinggal di Cinere. Songonima partinada na jepek sia kami horas madita. Tabuka ma bibelta, turpuk jamita di bagasan minggu sadarion, ima natar surat di Galatia bidu 2 ayat 15 sahat rodi 20 sada, alai ala disonnoeng dongata sian yayasan pendidikan Pondok Daun, hujahama di bagasan bahasa Indonesia menurut Alkitab terjemahan baru 2 Galatia 2 ayat 15 sampai 21. Marilah kita dengarkan. Menurut kelahiran kami adalah orang Yahudi dan bukan orang berdosa dari bangsa-bangsa lain. Kita tahu bahwa tidak seorang pun yang dibenarkan karena melakukan hukum Taurat, tetapi melalui iman dalam Yesus Kristus. Sebab itu kami pun telah percaya kepada Kristus Yesus, supaya kami dibenarkan karena iman dalam Kristus dan bukan karena melakukan hukum Taurat. Sebab tidak ada seorang pun yang dibenarkan karena melakukan hukum Taurat. Namun jika kami sendiri, sementara kami berusaha untuk dibenarkan dalam Kristus, ternyata adalah orang-orang berdosa. Apakah hal itu berarti bahwa Kristus adalah pelayan dosa? Sekali-kali tidak. Jikalau aku membangun kembali apa yang telah kurombak, aku menyatakan diriku sebagai pelanggar hukum Taurat. Sebab aku telah mati oleh hukum Taurat untuk hukum Taurat, supaya aku hidup untuk Allah. Aku telah disalibkan dengan Kristus. Namun aku hidup, tetapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Hidup yang sekarang aku hidupi secara jasmani adalah hidup oleh iman dalam Anak Allah yang telah mengasihi aku dan menyerahkan dirinya untuk aku. Aku tidak menolak anugerah Allah, sebab sekiranya ada pembenaran melalui hukum Taurat, sia-sialah kematian Kristus. Demikianlah firman Tuhan. Ibu bapa, saudara-saudara yang terkasih, di zaman sekarang ini kita hidup di mana hampir semua aspek kehidupan kita menjadi ajang pembuktian diri. Di kantor atau di tempat kita bekerja, kita berusaha seintegritas mungkin mengerjakan pekerjaan
supaya kinerja kita dilihat atasan kita baik. Di media sosial, semua orang atau kebanyakan orang berlomba-lomba menunjukkan apa yang telah dia capai, supaya teman-temannya melihat bahwa citranya baik, dia dermawan, menolong orang. Dan sadar atau tidak sadar, hidup kita di zaman media sosial dan digital saat ini membawa kita ke dalam sebuah kehidupan panggung sandiwara. Kadang-kadang kita menampilkan diri kita di media sosial berbeda dengan apa yang kenyataan terjadi dalam kehidupan nyata. Kita tiba pada suatu keadaan untuk mencitrakan diri lebih baik. Apakah itu salah? Tentu ibu bapak itu bukan hal yang salah. Mencoba atau berusaha menampilkan hidup yang lebih baik, menggapai yang lebih baik, itu sesuatu yang baik. Yang menjadi salah adalah jika apa yang kita kerjakan dimotivasi untuk mendapat pujian dari orang lain. Jadi sekarang ini kalau orang tidak dipuji bisa menjadi persoalan. Kalau seseorang memosting sesuatu hal tapi yang komen sedikit, bisa lesu hatinya. Molo adong posting ata di media sosial, saotik nam like, bado perasa munak kainang. Biasa aja, yakin dong biasa aja. Dang lo rohamna dipuji, bagak madarmu, mak bertas ya di itu rodang adong songoni. Yakin ate, oh denggam itu tuh. Songoni doa kainato namang. Molodang dipuji hamu dijabu bahado nasida. Jok-jok do persoalan molodang apalah dipuji, kan adong do soni konten di media sosial tabereng manang na di TikTok, manang di Instagram. Komedian yang meninggal 2 tahun lalu atau tahun lalu itu ya, Po Alpa, itu kan dia viral gara-gara itu ya. Udah berusaha dandan, ke Alfamart pun nggak diajak, gitu, nggak dipuji, yang gitu. Itu realita kehidupan di media sosial era digital saat ini. Hamuna damang dainang nahina holongan di bagasa Tuhan Yesus, situasi semacam inilah yang juga terjadi, tidak jauh berbeda, tidak persis seperti yang kita alami di masa sekarang. Itulah yang terjadi di jemaat Galatia. Yang mereka persoalkan adalah tarik-menarik tentang siapa yang layak disebut sebagai umat Allah. Sebagian orang beranggapan kalau mau benar-benar disebut sebagai umat Allah, umat Tuhan atau siapa yang ingin menjadi umat Tuhan harus mengikuti tanda-tanda identitas Yahudi. Jadi ala Yahudi do Tuhan Yesus ninna ikon songon halak Yahudi mahita, maka harus mengikutinya. Ikon bersunat, harus mengikuti aturan makan, aturan-aturan kehidupan lainnya harus mereka ikuti. Dengan mengikuti itulah, hanya dengan mengikuti peraturan itulah mereka dibenarkan menjadi umat Tuhan. Tetapi sebagian yang lain berkata, bukan, kita tidak harus mengikuti itu. Jadi kalau saya bukan Yahudi, berarti saya tidak punya kesempatan menjadi umat Tuhan. Kira-kira begitu. Jadi paling terkenal noaing natatusi tradisi Yahudi dia mayak kamanginang. Hukum Taurat molonin na dia may. Patik parjolo sahatu 10. Adong 10 hukum Taurat, ada 10 hukum Taurat.
anak-anak kami dari siswa-siswi Yayasan Pendidikan Pondok Daun hafal tidak hukum Taurat 1 sampai 10? Oke, tidak ada yang mengangguk. Hamuna kamanginang dihafal hamudo patik parjolo 1 10? Daung hafal do lapatanna. Berarti dang tamat marguru malua na jolo. Ai huingo na jolo asa tamat marguru malua ikut diapil do patik parjolo 1 10 dohot lapatanna. Hata hapor siaon ponggol parjolo 1 patuluo dohot lapatanna. Tangi yang aliamanami dohot dangarong lapatanna. Yang kita kenal dari tradisi Yahudi ada 10 hukum Taurat. Tetapi sebenarnya jika ini dirincikan kembali itu ada 613. Jadi molo najolo tiki belajar PMP hita, PPKN najolo, ada berapa sila Pancasila? 5 sila Pancasila, alai 3 butir-butir Pancasila. Adong do turunanna. Sila pertama, ketuhanan yang Maha Esa. Apa yang disebut dengan ketuhanan yang Maha Esa? Ada butir-butirnya banyak. Hirasongonima hukum Tauraton, ubahin gabi adong 610 tulu. Jadi konon katanya 613 ini terbagi 2. 248 itu adalah perintah yang harus dilakukan. Anggona taboto di perguru malua, piga do patik na ikon harus. Oleh saya doin kan patik palimahon, ima toros asang-asangnya kanatoras tu geleng na. Ikon, holani do marikon inna. Menurut hukum Taurat Yahudi ada 248 ikon. Mononeng lahot tu bagas joro, ikon on dan seterusnya. Jadi konon katanya 248 ini itu sesuai dengan jumlah tulang yang ada dalam tubuh manusia mulai dari kepala sampai ujung jari kaki. Lalu ada 365 perintah larangan. Molo dipatiki piga unang. Unako mamunu. Unako lupa mangapil patik na 10. 365 ma pareta unang. Konon katanya 365 ini sesuai dengan jumlah hari dalam setahun. Jadi artinya setiap hari mereka harus mengingat ini nggak boleh. Jadi kok diapil doi. Dan setiap kita melihat tubuh kita, kita mengingat bahwa ada kewajiban yang harus dilakukan tubuh ini. Pertanyaannya ibu bapak, adong do na mampu mangulahoni? Dang adong na mampu mangulahoni. Itulah yang dikritik Paulus dalam perikop ini, bahwa Paulus mengkritik bukan Taurat sebagai pemberian Allah. Denggadoi ido patuduhon manang cerminan bagi kita apakah saya sudah layak di hadapan Tuhan. Alai hinorhoni ido ubahen gabe saya Allah hita marsak. Ternyata dang bui hula hape patiki Tuhan. Gabe nita, gabe ido alasata martangiang manang manopoti dosata. Yang dikritik Paulus bukan Taurat sebagai pemberian Allah, tetapi yang ia lawan adalah ketika hukum, identitas, dan praktik-praktik religius orang Yahudi itu dijadikan dasar untuk merasa lebih benar. Molo gabe tabae patiki patuduhon odak tikoson, dakke omer minggu, dakke di pabadiahonon ari papigahon, papituhoni, songonai dok di patik paupatonin. Molo gabe tabae do patikon si jatata laho menekan halak, itu yang dikritik Paulus. Dangadong nabui dibenarkan dengan melakukan hukum Taurat. Allah dangadong sadepi siak kita nabui mangulahoni hibul.
Karena 613 perintah hukum Taurat tadi, jika 612 bisa dilakukan dan satu gagal, maka batallah semua. Jadi tetaplah kita mula tu nol. Taulah hodo patik sada 110, penjelasannya 184, ale pas 145 salah, batal sudah, mula mencician nol. Ayat 21 menegaskan hal tersebut. Jika kebenaran dapat diperoleh melalui hukum Taurat, maka Kristus telah mati dengan sia-sia. Hiaro tahido ko kamu inang tuaka naposo bulung. Moladong na naik sidi naposo bulung. Romahamu sebagai tulang membuat dekke kan? Medo ko kamu tu aka naposo bulung manang bere munai. Jadi bere mulai noaing ho nama menanggung dosa alangan naik sidi ho. Hiaro do ko kamu soni amang? Hiaro ko kamu soni? Aku patut mahape ngasal lebih hitam. Sonari pertanyaan. Unang majo bere munai, hamu majo naung melua 30 tahun nasalpu. Tolak dah hamu menanggung dosa muna. Ji bahasa deko kamu soni tu bere muna hape hamu dang tolak. Dang tolak kamu mangula honale deko kamu tu bere muna. Molo tado songoni mulai sonari bere ho nama menanggung dosa. Pas masong tadi turpukon. Dang adong belapatan di Tuhan Yesus roh Tuhan siang anon. Dipersilakon. Puasa. Ahado labana roh Tuhan Yesus Tuhan siang anon dipersilakon. Kan nalau mania dosa tado. Yesus mati di kayu salib untuk apa? Untuk menanggung dosa kita. Berarti artinya adalah tidak ada satupun manusia di dunia ini yang mampu menanggung dosa itu. Maka harus Allah sendiri yang turun untuk menanggungnya. Atong, buasa muncul kalimat ini di tradisi ini halak Batak, ruas ini HKBP. Molo kita anggap ini anak-anak yang masih siswa-siswi. Sudah naik CD kah kalian adik-adik? Belum naik CD. Sudah, ada yang belum. Katakanlah mereka anak SMP belum naik CD. Tiba-tiba masa penghakiman manuaing. Dipanggillah namanya. Nixon, si Manungkali, maju ke depan. Tanggal sekian kamu tercatat mencuri. Kamu masuk sebelah kiri, pintu neraka di bagian bawah katanya gitu. Saya protes. Hah? Saya kenapa ke neraka? Ya kamu mencuri gitu. Kamu sudah naik CD kan? Belum, saya belum naik CD. Oh belum naik CD, sini. Mana orang tua si Nixon? Katanya gitu. Panggillah orang tuanya. Ini anakmu tidak kamu ajari hukum Taurat ke berapa? Jangan mencuri. Tidak diajarin hukum Taurat ke-8, jangan mencuri. Imada Tuhan, ai repot tami mula-ulan dan seterusnya. Oh kalau begitu silakan masuk ke sana. Nixon di sini dulu gitu. Alai molo misalnya terdapot, kamu kan sudah naik CD, sudah Tuhan. Nah masuk sana, nggak perlu lagi orang tuanya. Jadi naik CD itu kan adong dotik kimalue dokon. Jadi mulai noaing ngadi boto hobe, dia nati kos, dia nasosit kos. Ngadi boto hobe dala sihut tonomu. Oleh karena itu mulai sekarang kamu yang bertanggung jawab untuk moralmu. Jadi pertanggungjawaban moral do sebenarnya. Nah naing patorangon nasian kalimati. Ali halak Batak kan jok-jok do potong kompas. Makanya adong istilah Batak tembak langsung. Nau katok nai mamang padita. Jadi mulai noeng hona menanggung dosam. Gebenin nama. Jadi sebenarnya pertanggungjawabannya Anda sudah dilatih, sudah diajari. Ido bahen perjanjian inatoras dohot padita dohot debata tiki membuat danak tardidi. Adong pertanyaan. Naulo doho mengajar-ajari anak komon. Asa diboto dalan hanguluan. Olo inhamu do tiket tong. Olo do hamu menurut tu gereja. PA remaja songo tik-tik nakaning sekolah minggu do naposo bulung olo di nahamu do. Tapi ternyata kurang olo do hamu. Makanya di tik-tikon nakaningan sosoi hamu PA hari Sabtu nina. Tanggung jawabmu na dia kainang. Jadi sailing somaluan na sida tanggung jawabmu na dia kamang. Itu tanggung jawab orang tua kepada anak-anak. Maka
tidak ada yang bisa mampu menanggung dosa atau menanggung dosa atau perbuatan kita sehingga Allah harus turun sendiri melalui anaknya Yesus Kristus. Jadi dang adong na boy dibenarkan Allah diulah patiki, dang adong na tolak mangulahoni. Inilah yang membuat kita setiap hari di zaman sekarang ini membuat kita lelah membuktikan diri bahwa saya adalah orang yang baik. Saya adalah orang yang dermawan. Saya adalah orang yang ramah. Kita berusaha membuktikan diri. Hape adong do topani jolma manang beha di bahen dan terbaena dari dia sebagai orang yang baik. Hero di bege hamu inang mulu bering ida siahokan buhina hera hulan nemur terus buhina nih. Memang ngasong ni topana. Jadi wajahnya itu sudah antagonis gitu ya. Jadi mau bagaimanapun dia buat, dia tetap terlihat antagonis, sudah bersikap baik tapi nggak kelihatan gitu. Walaupun sebenarnya dia baik pada dasarnya gitu. Tidak ada orang yang dibenarkan karena melakukan hukum Taurat. Tetapi kita berupayalah ngahulahon patiki sude nita. Au berjuda merminggu. Pokoknya kita berusahalah. Akhirnya lama-lama lelah juga kita. Setelah sarupa don moluh bayak konak kainang. Uberek sejolodang apalah rok songoni hamu di sonnoai. Alibu do bereng ngomunaon. Ubayak konon olo do hubereng di media sosial adong konten perempuan kalau sebelum tidur sampai di rumah buka riasannya. Hafal doa pena dibain. Dempul ni wajah nin naroa kan. Rupanya kenapa perempuan kalau bermakeup gitu bisa dia kelihatannya beda dari aslinya gitu kan Amang. Ternyata banyak riasannya. Kan capek juga kan. Bongkar pasang, paginya harus pasang lagi, malam bongkar lagi. Nong jago udah memang artis ini naroha. Ido bay gebe arga-arga bayaran ni artis manang parede. Alana asat tampil cantik dia di depan publik, dia harus berupaya, harus ini, harus itu dan seterusnya. Jadi mulai dong ngaka naneng marpesta, mulai torasik kia, woi bagaimana kuida hira sahutan dan ini kan. Saya pikir adoraun leseng. Dak kutaden na badang boharan kita berarti asing bohina kan. Oleh karena itu kita menjadi lelah. Dalam kelelahan itulah firman Tuhan hari ini menolong kita. Injil hari ini, kabar baik hari ini adalah bagi kita orang-orang yang lelah. Lelah menanggung banyaknya pergumulan hidup kita setiap hari. Lelahnya kita berusaha tampil baik. Ternyata kita tidak harus selalu terlihat baik. Molo memang sedang marsak dohita, marsak ma unang pola pura-pura bahagia. Molo adong si parukil hononna, unang pola ganggu, unang pola ragu patuduhon. Keraguan itu hal manusiawi. Tuhan bersama orang-orang yang rapuh. Saya tadi memperhatikan anak-anak siswa-siswi dari Yayasan Pendidikan Pondok Daun. Lagu pertama, saya kira tadi, saya tidak tahu lagu itu, tapi saya kira kayaknya agak-agak telat masuk ya di awalnya. Atau bukan? Tapi kelihatan ragu-ragu kan? Saya perhatikan dari depan. Mereka lihat di layar, wah punggung kita yang nampak gitu. Jadi ini masukan ini Amang untuk Cimanggis. Berarti ke depan harus beli satu lagi kamera yang standby di depan. Supaya kalau orang mau disorot yang lagi paduan suara atau vokal grup, wajahnya yang disorot gitu. Mungkin saya menduga tadi imajinasi saya ada yang berpikir, wah untung punggung kita yang kelihatan gitu. Mungkin sebagian ada yang berpikir, ya sayang kok punggungnya yang kelihatan gitu. Lalu agak sedikit ragu lah. Insecure atau ragu-ragu, takut-takut. Ini hal yang manusiawi. Padahal aslinya setelah nyanyi, setelah mulai pemanasan gitu, di bagian tengah sampai akhir, dan lagu kedua saya terharu.
Saya mudah terharu mendengar nyanyian-nyanyian gereja seperti itu. Baguskah tidak tadi lagu mereka, Amang Inang? Boleh ditepuk tangan kita tunasida? Lagu kalian bagus, tapi mungkin merasa asing. Ini gereja orang Batak semua ini gitu, kira-kira kan agak takut. Itu hal manusiawi. Hal yang sering terjadi dalam kehidupan kita adalah kita takut, kita ragu-ragu. Itu manusiawi. Tapi tunjukkanlah itu. Injil Tuhan berkata, Anda rapuh, tetap saya dampingi. Ido bahen molo adong leluco di halak Batak, tong durusnya ke BPO. Babe tama amang buru merminggu, ngalilik kamu dang merminggu. Apalaroi besa pangaratono ninda misalna to amang buru na. Toe ma tulang naposo merminggu mamu. Aya udah ba molo pola merminggu wanon, sotung marupakan non. Palas-palas si gereja. Hero to dibagi hamu soni amang. Ido ka. Tapi hero marupak, dangarong pola ya marupakan. Tetapi itu adalah salah satu realita kehidupan kita. Gak bisa tabain masih dalian. Ala nong lilikia nama tau dak ke merminggu manang inataon dak ke merminggu di HKBP merminggu di antayala itu gereja nasi. Topu di togiho merminggu muse. Merasa maibana songon nasolaya biba merminggu di si maila gitu. Arang du buku de talau patugun hapor siauta taring waktu si. Buku de nomor 174 ayat 7 di dok ahma. Dak pola alani dosam ubain nasudat ho bongot. Perdosa ho di dok roham nasotama bedohot dak pola alani dosam ubain nasudat bongot. Boasa ai nunga sai dosami digarar Tuhan Yesus. Naung sai do dosami. Jadi mulu adong madok tu hamu musai songoni akamanginang ditogiho kamu dong kamu namar minggu dibasi dalian na songoni itorima apil hamu ya mulai noaing. Perdoso hidup ram amang baru. Gabi sudah tobongot, gabi rupak palas-palas nimmu daong dak polalan indosam ubaina sudah tobongot. Itorjami teh hamu mamarite ede 174 ayat 7. Beta tayat deho, tabutiho rupak do manangdang. Jadi bersandar pada Kristus, itulah kata kuncinya. Bapak, Ibu, saudara-saudara. Kita boleh datang kepada Allah apa adanya. Dengan luka hati kita, dengan kegagalan kita, dengan pertanyaan-pertanyaan kita, bahkan dengan kerapuhan iman kita. Ditiki ragu-ragu kita, Tuhan dak porsia biau diho. Misalnya ala adong parukilonna manang moding anakonna manang bohamai. Itu hal yang lumrah terjadi dalam kehidupan kita. Tapi datang padanya tua pensudena tu debata. Hero di bota hamu kainang edde manang sotong adong do edde munon. Sipatan na yang tinggang. Sipatan na yang tinggang. Lulu do rohaki di dia do debataki. Di bawah tamu di semang makarang edeon adong margoar guru diapari si manuk kali. Jadi moding maburuna molodang salau paduduk dua hera songonima. Memang komposer do amak tua namion. Di karang ma edde dung leling ale gabi adong pakirimon nasian edde. Oleh karena itu, dibenarkan oleh iman berarti belajar bersandar pada Kristus yang setia. Bukan pada citra rohani yang kita jaga, kita branding dan kita citrakan supaya kita tetap terlihat baik. Sianima borhat pakirimota tu debata, bukan lagi aku, melainkan Kristus. Molo di bagasan citra anak kaning do pehita berusaha untuk menampilkan diri kita yang lebih baik dan harus terlihat baik, kita cenderung akan konflik baik dengan diri kita maupun dengan orang lain. Gabe sai olo mahita mamutte dongata hobartu hasit tongata.
molodang sesuai tunata tu si ibana dang sitong ibana. Maka hidup yang dikuasai ego lama adalah orang yang masih selalu ingin mengamankan dirinya dan mempertahankan posisinya. Saya benar, dia salah. Saya adalah orang yang lebih baik dari dia. Molo gabe adong prinsip dihita songoni, molo adong musutta, molo adong naso sadalana dohot ita, gabe ama pakirimota, haru tinggangnya nih ban. Manang mulu madabu alotai mata dokon, mateh ngadi jalo be ubana. Kalau begitu melalui firman Tuhan hari ini, kita tidak ada yang benar satupun karena melakukan hukum Taurat. Tetapi kita dibenarkan oleh karena Kristus. Kita belajar rendah hati, kita belajar mengakui salah, kita belajar merangkul orang yang dulu kita jauhi, kita berusaha untuk merangkul mereka yang menyakiti hati kita, dan kita belajar untuk memaknai bahwa aku pun diperlakukan Kristus seperti itu, maka aku hendaknya meneladani dia. Di gereja kita harus membangun komunitas berdasarkan kita satu komunitas. Kita tidak lagi membangun komunitas di gereja kita ini berdasarkan siapa yang tampak paling benar. Sotung adong merasa di gerejaon hamido sipuka huriaon. Sudedo hita nasa ruas ni huriaon berpartisipasi tu pembangunan dohot kehidupan di gerejaon. Naing 5.000 peleaku, naing 50.000, naing 1 juta, dos doi sude di Eropa ni debata, rap mangalehon partisipasi dohita. Alani i unang merasa kecil hatiina, jangan merasa kecil hati, saya tidak ada apa-apanya di gereja ini, maka saya harus diam, tidak bisa berpendapat. Manang sebaliknya, jangan ada yang berasa di dalam gereja, saya yang harus didengarkan banyak orang, karena sayalah sintua yang paling tua di gereja ini, misalnya. Rap dohita mamuka huriaon, rap dohita padibuni buton huriaon, di bagasan goarni Tuhani. Di rumah orang tua tidak boleh merasa paling benar terhadap anak-anak. Dan anak-anak tidak boleh merasa kami yang harus dilayani orang tua. Sebab Kristus ada di dalam gereja kecil itu, di dalam rumah itu. Di tempat kerja ini berarti kita bekerja bukan hanya untuk membuktikan diri, tetapi sebagai orang yang sudah diterima oleh Allah dan dipanggil untuk memantulkan kasih Allah. Bukan lagi aku, melainkan Kristus. Bukan berarti kepribadian kita hilang, justru ini berarti pusat hidup kita yang berubah. Bukan lagi ego yang memimpin hidupku, bukan lagi ketakutan yang menggerakkan aku, bukan lagi kebutuhan untuk membuktikan diri, tetapi Kristuslah yang hidup dan bekerja di dalam kita. Buku ede nomor 470 madok atayak kamanginang, boleh kita nyanyikan seayak pe. Dangau be guru diau, Yesus lunapuna au, alan i las rohaku duku bege, Yesus do si palua au. Dang beau guru diau, Yesus do humok kopau, napuna au. Tuk salele ngau mangudu, Yesus do napuna au. Taende.
batama na mangurupi hita, madalani nguluta, marbengit ni roha mahita, manaon parukilota, marpos ni roha mahita, Jesus do na punahita, dakta di konon nahita. Amin, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami jala para si roha, mauliate marohanami jala pujion nami ho. Ala naung ditubuh ko hami padua halihon sian godang ni asini roham tupak kirimon na mangulu, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi dihami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami si ihutonon nami. Marlas ni roha dohami noaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar behami mida hamatea dohot soropna, ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagogoi. Alani i ubahin hupangi dohami, say asi maroham patogu maha porsyaon nami, maniok barita nauli i, asa unang ganggu roha nami, dina hubolus hami hamateani. Saya sungguli marohanami dohot rohani dongan nami, asa rap hehe hami siap parrohaon na buruki, asa tarulahok kami parangi na baru. Sai pasu-pasu mahuriam, dohot parbarita nauli di HKBP Cimanggison, nama maritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan napedem roha, jala hehe siad dosa nabi. Sai papos marohanami maka porsyai, naung mardame jala mardumu hami tuho, ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu. Say pasabam jala pamalu marohanami, toppa marohana iyas doho toddi na marsihohot ti bagasak kami, asa tarhajong joko kami, naung pitor hami ala ni hati goran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangulu di hami, asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung jumulo ni alapmi, jala asa tarapul rohanami manaon si taono di hasianganon. Saya apuli ma akan namatean, akan nadangol, akan napugus, na somarama somarina, akan namabalu, dohot akan namalungun tu banua gijang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita laus tapapungu ma peliata. Saya
Tatangyak koma peliatau tuado panidebata martangi yang mahita. Ale debata amana mina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nileho mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparahasya kami pilihanon pati buluh na rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saot malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasarhon madamena tu toddi munabe.